Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Selamat berjumpa kembali, saudara. Kami datang memenuhi janji Balerong untuk menurunkan ceramah adat di bawah judul Pitaruah Ayah. Paket ini khusus ditujukan buat anak-anak remaja putri sebagai susulan dari paket terdahulu dengan materi yang sama untuk para remaja putra. Disusun dan disampaikan langsung oleh Angku Yus Datuak Parpatiah, pimpinan Balerong Group Jakarta. Harapan kami, semoga ada juga manfaatnya bagi pembangunan karakter masyarakat baru Minangkabau. Insya Allah. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Nah, itulah inyo sumbang 12, Piak. Susunan cati bilang pandai, buah ranuangan candokio ayah nan utang manyampaikan. Kok lai tapakai tamakan, mulialah diri dalam kampuang, tapuji di masarakaik, kamilah sato jo tuahnyo. Tapi nyampang lalu indaknyo singgah, inggok nan haram tampek bakeh, bak aia jatuah ka pasia, mako malanglah badan diri ayah, nasihat tabuang buruak sajo. Mamohon ayah pado Allah, jadilah kau gadih mampek, Nak. Gadih nan tahu sopan santun, gadih nan tidak lupo diri. Biapun awak banso di bawah, patuik kurang rupo manangah, bansaik sikola randah pulo, tapi kok lai mamakai budi baiak, punyo malu harago diri, insya Allah, tatutuik tanah nan lakuang, Piak, taimbuah gantang baluak. Itu nan dikatokan di syair lagu, bialah buruak asal elok. Lai paham tu kau, Nak? Alhamdulillah. Oh, nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, usahlah bosan mandangakan. Ayah bamaso ka mangecek, bakutiko mangko batutua, ulah dek bansaik nangko juo. Di umua kau nan bak kini, Nak, bamulai masuak 15, sadang nan sarek jo cobaan. Buliah dimisa diumpamo nan bak sapantun biduak ketek balayia di tangah-tangah. Gilo diayun dek galombang, rintang di puncak-puncak alun, bamain di salo karang. Mako nyampang nan kodoh kok takabua, biduak tirih pandayuang lamah, tiang kamudi lapuak pulo. Alamaik ka baliak namo sajo, manangih pulau mamandangi, taluak lah arok malabuahkan. Dek sabab karano itu, kini-kini ayah pasankan, ati-ati manjago diri, Nak. Godaan sapanjang jalan, rayuan tiok malangkah, cundang manjadi sarok balai. Asah banamo laki-laki, tunggu picayo jo muluiknyo. Nan tuo datang mamuji, nan mudo asik manyanjuang, nan gadang ingin baragiah, nan ketek takah nak manolong. Nan babini, nan marando samo sajo, konon pulo nan bujang-bujang, itu nan sambuah parangainyo. Tagua jo sapo bak tangguli, ramahnyo bakalabihan, baa garah, baa kucindan, mato mangalok-ngalok juo. Sadonyo umpan, Nak. Sadonyo racun, sadonyo gombal. Jariang jo jarek nan takambang, lukah jo koyo nan batahan, ati-ati anak malangkah, isuak kok tibo panyasalan. Memang ado kalonyo, dalam satangkai padi ampo ado juo ciek jo duo nan boneh dapek dipiliah, baiak niaik elok mukasuik, ikhlas sabana dari hati. Tapi nyampang babantuak tolong bantu, bia jaso atau arato rancak dicari kato baliak, indakan diri tantang itu. Sabab apobilo lah tamakan budi, suliklah mamuntahkannyo, Nak. Isuak kok tibo panungguan, tagigik lidah maulakkan diri, kau juo pambayianyo, Nak. Usah tabuai jo sanjuangan, ijan tagamang kanai upek. Mungkin jarek, mungkin jarami, rumik lah balam mambesohkan, antah kok tukang pikek sajo. Biasonyo, Nak, Upek nan mamaliaro sanjuang nan mambunuah. Matilah samuik di manisan itu pipatah nan tuo. Hanyo sabuah ayah ingekkan. Kok ado garah nan sumbang, basuo rundiang bacangkah cando bainjok baparangkok. Elok-elok maurak kato nak, urang nan jangan dikasari, apo lai diagiah malu. Baa dek baitu? Kalau hati nan lah taluko, dandam ka sumat muaronyo, tak lalu bamuko-muko dari balakang dicidonyo jo nan batin ka bingkeh juo. Jan padolah itu nan basuo nak, dangalah pitunjuak buah pantun. Lah masak padi di Jirek sawah, Rambudi Caniago disabik lalu diungguakkan. Bia urang baniaik jahek, awak babudi baiak juo, Tuhan mauji kaimanan. Salain nan daripado itu, adopun sapihak pado jodoh, untuang nan alah baganggaman tatulih di Lauh Mahfud. Sarangkek langkah dengan maut mairiang rasaki hambo Allah utang dek kito manjalani. Kok nan sipaik di laki-laki mancari, nan galik di parampuan mananti. Ibaratnyo sigai mancari anau, anau mananti di rumpunnyo, jo tangih tandonyo anggak, diam isyarat namuah, baitu martabat rang padusi. Bukan sarupo bak karakok nak, manjala mancari junjuang gilo malilik manggaragai batu tagak dipanjek juo gagang nan tidak tahu malu. Pantangkan malah tu nak kanduang, randah bana pandangan urang tacalo sapanjang adat doso lah nyato pado syarak. Sabananyo, di maso samusim kini, di alam baru keterbukaan era globalisasi kecek urang, dek kami urang tuo ado nan marusuah, nan marisau, nan mangganja, nan mangganjia, adok ka diri nan mudo-mudo. Taraso cupak lah dipapek rang manggaleh, jalan lah dianjak rang paladang, mahatok di lua kasau, mamaek malampau garih, leso supadan bateh ladang. Nah, ruponyo, antaro bujang jo gadih, lah biaso pai satondan kama bajalan bapasangan. Ka pangguang barangkai-rangkai, bahonda bapaguik-paguik, di nan rami haramnyo sagan, di nan langang itu kandaknyo. Pendeknyo, bapalun babuhua arek bak tukak jo kain buruak, calapek jo daun pisang. Masak bodoh digunjiang urang, tak peduli jadi tontonan, nan pokok happy, nan paralu enjoy. Rompak paga cayia pimatang, kukuih lah ukua dengan jangko, talanyau adat jo limbago. Nyampang tibo sawik jo sapo, datang nan tuo basiasek, kalian tasingguang lah bebak kanai, namuah badebat bakaruak arang. Batuduahlah kami urang kolot, batuduahlah kami urang kuno, lah katinggalan, nyinyia rewel, gaek cerewet, buruak sangko, buruak pangana. Adang kalian balasan, badalia mancari jawab. Alah, sakadar marawik-rawik, Mak. Santano lai manakah dibantuak ka ulu sabik, nyampangnyo lamah lunak dagiang, ratak bak cando baparinggo, bianyo jadi panarahan, tunggualah paham jo nasibnyo. Naudzubillah, Rasulullah. Tobatlah ayah mandangakan itu nan pantang niniak muyang. Ingek nak, urang padusi jo laki-laki ibarat antimun jo durian, bia ditimpau atau manimpau, antimun cayia dahulu, picayolah. Atau sarupo kambiang jo arimau. Dek arimau ka galuik-galuik, dek kambiang lah pambunuahan salah gubalo dahulunyo. Kok ganiah lah kanai gatah, nak, usah diarok elok lai. Dibasuah bahabih aia jo cuko bakasan juo, taweh anggan rinso manggeleang, kapurik mailak panjang kono lah sabun super busa. Tapek bak buah isi pantun, satali pambali kumayan, sakupang bali katayo, sakali lancuang ka ujian, salamonyo urang tak picayo. Pado dasarnyo, nak, satantang bagaua jo laki-laki, ayah indak maambek mati, mahampang dak sampai ka muaro, mandindiang dak sampai ka ateh langik. Buliah. Tapi pakaikan ukua jo jangko, jan sampai malampau bateh. Biaso-biaso sajolah. Jikok bakawan di sikola, cukuik sabateh palajaran. Bagaua jo masarakaik sainggo batagua sapo. Baitu pun barorganisasi, musti mancampuakan nan banyak, memang. Namun usah hanyuik dirintang aruih, dapek pinjaik ilang kapak, tingga nan wajib dek nan sunat, usah. Lai tarang ah? Jo kawan cowok ndak paralu bagalintin bana doh, Piak. Apo lai bapacaran bacewek-cewek labiah sarupo laki bini. Iko alun dima-dima lai, nan laki-laki lah bamama, nan padusi lah bapapa. Papa dari ma? Hah? Ah, iyolah lantang sorak padusi. Gamuruah emansipasi kalian basamo mandawa. Kami berhak mamiliah jodoh. Buliah. Maso talangkai balipek, mungkin. Sabalun jadi suami, paralu paham sipaik urang. Taroklah. Untuak itu kami musti pacaran. Indak. Baa mangko indak kecek ayah? Dangakan. Biasonyo, nak, kalau hutan baru ditabeh, apo ditanam capek tumbuah, indak dilambuak gadang juo. Baitu juo urang bapacaran ko. Dek mato jolong takambang, kok ati mulai babungo kiro-kiro baru tabokak, mako sado nan kuniang raso ameh, asah bakilek lah parmato, cik kudo tasangko godok lah tapaik baru manyasa. Itu namonyo penilaian yang tidak objektif, tidak realis, kurang akurat, kato kalian. Hilang patuik dek katuju, hilang rono dek panyakik, kato kami. Ibaraik gulai ko nak. Gulai. Kalau sajak maso bamulai tajarang, kantangnyo lah diansua-ansua, kuahnyo lah disudu-sudu, mako tibo dimakan patang beko mancaliak gadang saik samba kurang gairah samalero, kanyang lai badaceh indak. Karano apo? Nan tadi, dek lah kanyang jo baun. Tu. Nah, adopun nan seni dalam iduik tu, tahu kau? Kalau dapek manggatia dari tangkai, bisa manabang dari pangka, marekam jo kaset baru. Di sinan taraso ijabahnyo, di sinan taraso nikmatnyo. Picayolah ka ayah. Nah, sudah tu ado ciek lai nan ayah gamangkan, yaitu dek asik patuik ka patuik, alah katuju janyo ati raso sasuai di pangana, mako dibayia forskot tando jadi alun bacabiak kuitansi. Tahu-tahu dek mato paliangan setan, dek ranyang cilako mudo, ruponyo si doi lah mukia janji. Itu baa lai? Ha? Panja rilang kama dituntuik, basasi basurek indak, manggagau sapanjang jalan urang basorak bakuliliang. Nyampang kok itu nan tajadi nak, ka manga kau beko? Tingga maratok dalam biliak, tak sia urang disasali, sitawa di tapi aia, cikarau tumbuah di laman, di urang kapa nan balayia, di kau pulau nan bajalan, paruik batambah buncik juo. Rasaikan. Oh nak kanduang badan dek ayah, banang sahalai baarokkan, putuih tak jua ka diuleh. Ayah lanjuikkan surah nangko supayo tarang nan bak ari, naknyo asah nan bak bulan sampai rundiangan ka ujuiknyo. Dek maso bajalan taruih nak, nan ketek baransua gadang, nan tuo samakin gaek, kau batambah gadih juo. Isuak ka datang kutikonyo, jodoh tibo bagian ado, rueh jo buku ka batamu, kau ka jadi istri urang. Insya Allah. Barek nak. Barek lah baban ka ditangguang, banyaklah liku jo lekoknyo jalan manuju rumah tanggo. Kok lengah lupo jo diri, indak takana tampek tagak. Alamat bakabuik alam nangko nak, iduik bak raso di narako. Cubo dangakan elok-elok. Urang bijak lah mangatokan, basuo dalam papatah Arab, apolah bunyi lafadnyo, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Barang siapa nan tahu jo dirinyo, tahulah pulo jo Tuhannyo. Mako, sabagai hambo Allah, wajib mangaji badan diri. Sia ko awak sabananyo? Dari mano, handak ka mano, sadang di mano kito kini? Jokok lah paham jo diri surang, pahamlah pulo jo zat Allah pangka sagalo kajadian. Panjang bajelo kok dirantang nak, tinggi malaua kok dianjuang. Tokarek sajo nan paguno satantang ka diri parampuan. Adopun parampuan, asa katonyo dari ampu, parampuan, sadangkan ampu bararti induak, pangka ataupun bibit. Ampu jari mukasuiknyo induak jari nan limo. Ampu kunik maknanyo tuneh nan ka ditanam, mato nan ka tumbuah jadi kunik. Mako, parampuan itu adolah induak, ibu nan ka manganduang, malahiakan, nan ka malanjuikkan banso manusia. Itu sababnyo nak, salain dinamokan rang padusi, parampuan disabuik juo dengan induak-induak. Kok suami mangatokan induak bareh ataupun jo amak paja. Sadarilah kau nak, baraso kau adolah banso induak. Kau adolah calon istri kandidat ibu panyambuang sako katurunan. Tadi kan lah ayah katokan, asa muasa kajadian tantang riwayat parampuan. Kalian ko barasa dari tulang. Patahan rusuak laki-laki, lirik nan kida paliang bawah. Tahu kau nak? Adopun hikmah falsafahnyo, rasio hakikat nan tasimpan, tidak lain tidaklah bukan, tando padusi tampek sayang, buah hati curahan kasiah, karekan tulang nan basusun timbalan tubuah laki-laki. Alah manjadi sinatullah, naluri insting rang namokan. Kalau padusi jo laki-laki, urang nan samo baimbauan cari-mancari kaduonyo. Tunggua rindu jo panabangan, batang taragak jo pangkanyo, carai baraso kamatian. Kok lai tabukak izin Allah, basuo di akad nikah, kato sapatah mahubuangkan, mako suruiklah pinang ka tampuaknyo, babaliak siriah ka gagangnyo, pulang ka asa mulo jadi. Reuni baso kalian. Itu hakikat parkawinan nak. Parentah di dalam syarak, suruhan sapanjang adat, sunnah Nabi wajib hukumnyo. Nah, apo makna ta'wianyo mangko patahan tulang rusuak bukan dari tulang nan lain? Nyampang diambiak tulang dado nak, timbualah congkak dek padusi, bajalan nak mandahulu, bakato ingin maminteh, sorang lompatan istilahnyo. Jokok tansano tulang pungguang, mako padusi ka jadi baban, gilo maikua di bulakang, mati raso mati pareso, indak manaruah ka tumbuah. Tansano diambiak tulang ateh, inyo nak ingin mangapalo, sipaik mahatur mamarentah, jadi kumandan rumah tanggo. Mako, Tuhan maambiak tulang rusuak, supayo padusi tagak di sampiang, di rusuak disandiang badan, di bawah lenggang laki-laki. Pado hakikatnyo, istri adolah timbalan dek suami. Istri adolah partner, adolah pandamping teman setia. Inyo kawan bakeh baiyo, tampek barundiang bamufakat, singkek nan ka mauleh, kurang nan ka manukuak, tibo di umpang ka manyisik. Sainggo dalam malayiekan rumah tanggo, nyo sahayun salacuik, satanai salatakkan, satapak sapijakan, ka ulu sarantak galah, ka ilia sarangkuah dayuang manuju pantai bahagia. Diliek ka asa kajadian, dipandang bangun kondisinyo, bia lahia ataupun batin, patuiklah Tuhan mantakdirkan parampuan dipimpin dek suami, laki-laki junjuangan parampuan. Tasabuik dalam Quran basuo di surek Nisa di pangka ayat 34, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Sasungguahnyo laki-laki itu adolah pamimpin dek parampuan, karano Allah lah malabiahkan laki-laki dari padusi. Dek sabab karano itu, sabagai urang nan dipimpin, handaklah patuah ka pamimpin, mustilah loyal ka suami. Taati suruah jo kandaknyo, jauahi larang pantangannyo, usah palawan pamalintang, ijan panjawab dalam hati, konon durhako mangkhianat itu sagadang-gadang doso. Tapi jokok batanyo bakeh ayah, baa caro tunduak ka laki? Apokoh sarupo tunduak ka rajo, nan kalau dipandang mato buto, kalau disabuik lidah kalu, kalau dikana hati lintuah? Apokoh taat macam ka Nabi, sami'na wa ata'na, sasudah didanga diamakan, indak dietong lah barugi walaupun nyawo tantangannyo? Baitu? Atau co urang rantai takuik ka sapia? Alun disuruah lah pai, alun ditagah lah baranti, dilantuangnyo tahankan sajo. Mungkin bak pakiah di ateh bendi, manyarah ka mari baok, masuak ka lubang tak manyasa, tajun ka ngarai jadi juo. Indak, nak. Indak, bukan baitu. Indak baitu caro patuah. Tumbuahnyo wajib mantaati, salagi di ateh jalan bana, indak manyimpang dari hukum. Tapi, kalau nan mungkar disuruahkannyo, larangan Allah bakarajokan, jangan diikuik dipatuahi. Lah nyato bulan puaso, sakik indak, musafir bukan, kok uzur pun alun pulo, disuruahnyo batanak siang. Sanamuah. Kok iduik sadang mularaik, utang banyak, baliau nganggur, baju lah jimek karombengan, disuruahnyo jadi hostes, jan dituruik. Dipasonyo juo mintak carai. Untuak apo laki macam itu tu? Namun, sabalun tibo di sinan, Piak, agiahlah daulu pamandangan. Jo lunak kato dijawab, jo elok rundiang dibokak. Buliah mambantah, asakan jo dalil, jo alasan, jo bandiangan nan masuak aka. Argumen yang logis, kato urang kini. Ibarat undang di nan tuo, malawan guru buliah, asal jo pituah, malawan mamak jo kabanaran. Buliah tegas, ndak buliah kasa. Buliah kareh, hormat tak ilang. Itu rumusnyo. Paralu ayah ingekkan, bahwa hakikat suatu parkawinan adolah parsekutuan duo jiwa nan bapadu manjadi satu, satu nan tidak tapisahkan. Bak punco lakek ka ulu, manyatu mato jo tangkai, sadundun ujuang jo pangka, sinan lah ladiang dipakuakkan. Barulah hidup itu punyo arti. Namun, baalah taguah tangkai mangungkuang, baalah arek punco bagayuik, kok indak basimpai bambalau, mako sabik guyah ulu karatak tajam nan tidak ado guno, dimalah pancuang ka mamutuih. Nan dikatokan simpai jo bawa anak, itulah inyo akad nikah, SK nan turun dari syarak. Sadangkan nan ibarat ambalau jo parakek banamo mawaddah warahmah, itulah inyo kasiah sayang, jalan rayo titian batu sarana manuju kabahagiaan. Bakato urang cadiak pandai, perkawinan tanpa kasih sayang adalah perkawinan yang gagal. Nan paralu bana kau pahamkan, nak, bahwa perkawinan adolah sasuatu nan sakral, nan suci, sunah Rasul, parentah langsung dari Allah, hukumnyo wajib bagi nan mampu. Aratinyo, nikah kawin itu ibadah, sahnyo amal karano niat, mako batuakanlah niat dari pangka, nawaitu lillahi ta'ala, bukan salain nan dari itu. Manuruik para psikolog, adopun perkawinan ideal tabagi kapado tigo maso. Maso partamo banamo kawin perak, yaitu 25 taun lamo babaua, dietong nan dari ijab kabul. Maso kaduo banamo kawin ameh, 25 taun sasudah kawin perak atau 50 taun umua parkawinan. Salabiahnyo sampai ka ujuang diistilahkan manjelang senja, mananti-nanti malam tibo, manunggu maut datang manjapuik. Salamo di dalam kawin perak, kasiah babungo baambilan, sayang nan tidak kaujuangan. Badan nan sadang bulek panuah, paratian alun basuduik sumangek, bisa ditembakkan sapilin lahia jo batin. Tansano bajanjang ka ateh langik, diguntiangnyo awan ka baju, bintang diambiak ka tarawang. Nyampang batampuak bumi nangko, dijinjiangnyo sabalah tangan, dunia baraso punyo awak. Di sikolah saatnyo, suami istri bak merpati dua sejoli, kaduonyo kekasih dek pasangan, kaduonyo marasa saling asih. Masuak manjalang kawin ameh, lah masak ranun nan bak buah, sadang taminyak bak karambia, golek lah tibo di nan data. Kini umua lah 50, asa alun luua tagelek, ense jo pasak mulai guyah, sumangek baransua galok, darah samakin dingin juo. Gigih goyang, mato gurauan, lah agak jinak pande rumah. Nyampang inyo jadi pagawai, lah MPP ampia pensiun. Tibo di urang nan panggaleh, lah banyak sagan dari namuah. Kok baliau urang patani, tuga nan tidak cukam lai. Indak disasa, lah patuik pulo kapak kok maja, sajak mudo gilo mamakuak, sakali aram ka hasaham. Inilah maso kutikonyo, suami istri saling asah, bageser nilai tali batin, dari kekasih kinilah kawan. Lapeh nan dari kawin ameh, sakiro baumua 75, itulah karak-karak umua, awak gaek badan lah rangki, angok sasak kudaraik abih, mananti tabuah ka babuah. Jikok diliek dipandangi, lah jauah bana barubahnyo. Ingatan mulai palupo, panyingguang paibo ati, nyinyia lah tibo sandirinyo. Ado pulo barubah sipaik, parangai baliak co anak-anak, didik jo pikun tu namonyo. Itulah maso manula, manusia usia lanjut, jompo istilah urang juo. Di maso katiko nantun nak, suami jo istri sanda basanda, baganti-ganti mahasuah, si nenek gaganti ibu dek suami, si kakek sabagai bapak dek istri, saling asuh baso aluihnyo. Kasimpulannyo nak, ado tigo tahapan proses rumah tanggo, yaitu partamo kawin perak, suami istri bagai kakasih, sikapnyo saling asih. Kaduo maso kawin ameh, suami istri ka ganti kawan, sikapnyo saling asah. Nan katigo maso manula, suami istri misa ranggaek, sikapnyo saling asuh. Nyampang kok isuak jadi istri, kau musti ikhlas jadi kekasih, nan dicinto jo mancintoi. Harus siap manjadi kawan, kabakeh baiyo jo babukan, dan sanggup pulo sabagai ibu, marawat jo manggiloi sajak nan lahia taruih nan batin. Itulah ibadah nak, di sinan nilainyo amal saleh. Camkan itu. Sabagaimano ayah katokan, bahwa kasiah sayang baliak batimba, cinto bapalun bakulindan, itulah pasak jo kungkuang rumah tanggo. Nyampang lapuak pasak pangganja, alamat ka goyah duduak paran. Rasuak lungga jariau tangga, tunggak tagajai sandirinyo, mananti rabah rumah gadang. Dek sabab itu nak, hati-hati batanam kasiah, elok-elok malambuak sayang, nak kokoh tagak rumah tanggo. Insya Allah, walau gampo mayak bumi, topan badai angin baribuik, kiri kanan hasuangan tibo, cundang kabaji jo pitanah, haram ka goyang dibueknyo. Ciptakan dan pertahankan kasih sayang itu. Hubungan kalian menjadi mapan. Kebersamaan yang solid akan mewarnai perkawinan sehingga dunia ini semakin lapang, semua menjadi indah. Itulah barakah nak, itulah syurgawi. Dan Rasulullah pernah berucap, kata beliau, "Rumahku adalah syurgaku." Karena memang beliau telah menemukan itu. Babagai usaho urang padusi, caro mangabek laki-laki. Nak kasiah sayang tatuntuang, suami jinak pande rumah. Adangnyo pai ka mak dukun, mamintak ubek jo pakasiah, ramuan cirik barandang, pitunduak sagalo macam. Banyak pulo pakai asimat, mamasang susuak dalam badan supayo awet mudo taruih, nak jan suami baparangai bapaliang ati ka nan lain. Salah nak, salah gadang. Kok itu malah mukasuik, manga ka dukun pai mangadu, baa dek intan babanamkan, syirik lah nyato tu hukumnyo nak. Usahlah itu kau tiru, ayah tak suko urang padukun, ingek tu. Kok iyo nak rukun pargaulan, suami jujur luruih tabuang, saraiknyo mudah tak bapokok. Yaitu sanangkan hatinyo. Beres tu. Sanangkan hatinyo. Nah, baa caro manyanangkan hati suami? Ado tigo macam nan ka dijago. Partamo, dangakan. Partamo, manjokan saleronyo. Kaduo, sayangi pamenannyo. Nan katigo, dangakan keceknyo. Mudah kan? Nah, mamanjokan salero laki bukan jo banyak ragam samba, bukan nan mewah mahabali, bukan nak, bukan itu. Tapi tahu kutiko inyo lapa, paham kulikaik saleronyo, sahinggo kok minum tibo di nan sajuak, kok makan sero samalero. Macam-macam parangai lidah, tiok urang balain bauan. Ado nan suko gulai basantan, nan ingin sagalo angek, nan rajan ulam ka ulam, pamadeh panggatok lado, pamasin pacacah garam, pendeknyo macam-macam lah. Kalau istri nan bijaksano, tiok ka pasa, ka pai balanjo, batanyo ka apak paja, "Apo taragak ka disamba dah?" Baitu. Ado kalonyo lah baganjua suruik nak pulang, takana tambusu pasanannyo bagageh baliak ka pasa, baitu cinto ka suami. Mukasuik manyayangi pamenannyo. Kok suami awak pancandu buru, jagoi makan anjiangnyo. Pagi akaik bungkuih ka nasi. Kok inyo urang paburuang, rajin-rajin manyilau sangka, antah kariang ayam mungkanan. Santano hobinyo olahraga, ingekkan jadwal latihan raket usah sambarang latak. Tapi kok baliau kuaik ka minum, antilah pulo basirak bir. Ijan diaso kok nyo mabuak, pabia salah. Nampaknyo iyo masalah remek tetek bengek, masalah sepele. Namun, kepedulian semacam itu akan malahiakan raso hormat, sedangkan hormat itu vitamin jiwa. Naluri azasi manusia ingin disanjuang, diparatikan. Itu lumrah sajo.